baramupangira be bamukubitira operation kwiriza ubu rero systeme ya Libert ya ubu rero Libert washikiriye acha mubwira ati ijya operation jewe ndayizi neza sasa iyo nayo nkubitisha cyatubimenya aho twese ko ari operation none we Libert kugira umutore wa byagenze gute jemenye ibintu bitana ba bras none atanguje operation we twacari muri operation kwiriza indi yose zori muri operation kwiriza kandi wayifatishije kuri kutandara Fanny nawe atubwira ko wararonde Libert Fanny gushora mu bimanzi imisine ntaraza ku murongo ariko ntamubutse je none kwanyita umusazi naciyemo umusazi umusazi kuko umusazi mwenye umusazi afise Lea umusazi afunga iPhone twari twiteze kuza gusaraho mu byakiriye ariko birengiye kubera buri wese afise none kujya umuntu wese afise ndakwanza buri wese afise ubuzima bwiwe bajya bose ubona nabisiguye bajya abantu bose babona biyerekana bose ama business kana kabakora bafise ikintu ki bajya abatakintu man takintu bafise bayafise worigera umona Sioni aja kwiyemera ngo afise amafaranga aca ingo bafise ibintu ibini Nshuti bakunzi bayisana mu media ko mubizi iminsi yose inshuti ya bose the MOS man of strategies kuri microphone ya kabiri ni umutananigwa tutere kizimya moto vibe master vibe killer ruseruka rukamvye meya umuji kirumara muziki Burundi kabisa niwe muntu wa mbere niwe muntu wa mbere amaye kiganiro kuri Instagram umuntu wa mbere amaye kiganiro tumushimire hanyuma uno munsi ndaza abantu mushaka kumenya byinshi kuri umutananigwa afise ibintu byinshi byo gutwigana mugumane natwe mugire subscribe channel yacu ya Isana mu media bana mugira mumenye ibintu mutari munsi my brother yeah uraberewe kwanza wakuze cyane baze kwerekana ikirato berekana ikirato saha ishati koti birateba ariko bigashika kandi yo bishitse bitangaza benshi yo iterambere niryo twese dushaka umunsi twakundanye tuzageraho iyo kabisa nitwa Landry Promoter umuganga umutananigwa tutere kizimya moto famous vibe killer gisoro ruka ntwari kirumara muri no muziki w'u Burundi meya umuji umuvumbuzi Mr imvura icigo kabisa meya umuji umutananigwa kizimya moto famous vibe killer gisoro ruka ntwari kirumara muri no muziki w'u Burundi Mr Nkazamia Mr umuvumbuzi Mr Unstoppable Unstoppable Mr n'ibindi bizina byinshi nagenda habwo nabakunda akazi kanje nta zina rimwe ndigera niyita ariko byose nayiswe kuri nosi yarimwe n'uhoraho ndayitwa n'abakunda ibikorwa vyanje ni kubera koze vyinshi urabizi ko koze vyinshi warapambanye papa swanyisenga Nkazamia urazi ko uri kuriruka muri kino gihe nufatwa urazi igituma nuko nisi turi kirirukanga cyane narabonye waranditse ngo no content no content no Landry Promoter no content yeah, exactly kandi nivyo no content no movement no nenda beshi mbese nabiko nukuri nivyo nukuri nivyo kuva nanditse ziga boro arega onyene bukira cyo mbone kiganiro kirango poof wakubise umuntu nitwara ni Libert mare Libert soro urazi ko ije boro rika irazunguka muri circulation abantu bose buni Libert uno ejo mu ijoro duteyemo cha Chimamanda naho bazwa sama source bari wari umushakashatsi ari utuboro zana abantu bakiyumvira none umuja abantu twaga wapi none FannyLavine muri nani ya music ya cinema wavyinjemo gute ibyo nivyo bimenya gute kwanza kabisa inshuti turi muri entertainment kandi byose biri mu gisata cy'imyidagaduro rero je byose numva nditute igituma bagise tute bivuga ko nkorera hose ni guterana amajambo kuri hagati ya yo wita Libert solo abona FannyLavine waneze ko amazi iminsi baterana amajambo n'abantu bahuze baraba partner bacane bahuze abantu bari kumwe cyane donc bari kumwe cyane abantu baza amasinema ari sinema yitwa umufakazi yitwa solo n'abantu kenshi baba bari kumwe cyane ahubwo mbere Libert yarafise umugore
Fanny nawe ni bon yarafise abana mugabo bari bavanye n'umugabo ariko bamaze kwinjira muri ivyo bintu vy'amareresi donc vy'amasinema abo bantu babonye yari bari kumwe cyane donc bari abantu ahubwo biravugwa yuko bariko batabana Megana sometimes. Megana sometimes. No, bavuga ko ari showbiz. Ku ibintu byose. Oya wapisi showbiz man. Rozi yabari showbiz. Jewe nuzi ko cyatanga ivy'uburofa nk'ivyo nkikora. Ego ndabigenda bizi. Ni nkuruzo n'abantu bahoze bakorana birashika umwe muri bo ashaka go profit uwundi hama uwundi nawe kumbera yamukenyuye kuva kera yaramwiza aramumenya umwe agiye kumukenyura asanga undi yamukenyuye kera cyabura dumbi amabanga rero atangura gusohoka nibaza mwari usigano twakoranye wowe bita Libert yaravuze ico bita muri operation nazanye operation kwiriza operation kwiriza yarindi operation kwiriza njuti ahubwo nico kibazo ari kukurikira operation kwiriza maze kubitishwa abantu benshi wa mbere yakubitishije abantu operation akoresheje operation kwiriza uzi design uzi design yakubitishije abantu kuri tele mu kinama atuma bataririmba kuri stage y'abantu barenga 2000 muri nani show ya Black FM show ya Black FM ndavyibuka ku bantu barenga 2000 Sadbini yaririmba abakuje operation kwiriza bimeze gute ebana uraba kwanza situation abantu babarimo kutangura ebana Urerera riwe muramponera jewe kwando munyakinama Weririwe abandi mugunda bari yari kwaza operation kwizo wizi design kuri stage baraza kundirimba yewe munyakinama baraza kundirimba operation kwiza yituma uri kana gukurikirana abona ko bakwishe urenganije abantu benshi abarundi bafite impu abarundi n'abantu bafite ama emotion kandi umengo izo mfatana rero nakubwire kwanza sasa operation kwiriza yo kuri YouTube cyari kumbuga cyari imbere y'abantu abantu honyine nzambona ikidaje cya mbere umuntu wacu ararize ko wambaye ijya sarubeti ya Top TV kaka ndavyibuka kuri operation kwiriza wizi yaciye agamu nkuko mbenga baramishe baramaze basaba ananiya ikidaje aferi bigenzuko rero ngese bataririmvye operation kwiriza kwa FannyLavine FannyLavine jewe byo numvise mu kiganiro Libert yakoze FannyLavine yaragiye ararira mani arigeze kuba ariho ntibadahuriza ko na no bita Abel duwaye me rero umwe yari umugore undi yari umugabo umugore agije ambo ry'umugore agenda cyane ku tugi umugabo ego vraiment ça umwe yakora interview nakisigu nakisigu unakakuri nakisigu mugabo Fanny yaje amukubitisha operation kwiriza imbere ya kamera abaramutse ushaka kiki jewe ushaka kiki kora genda mugongo kwanda bise umugabo rero iyo mpamvu ushaka jewe gufata nabi kora bise umugabo hasa abantu rero abazi abarundi ngo yo maskini ya Mungu abagabo muri bifu urabona kaka abaramukubise rero sasa mugano cha Libert cyavuga ati ngo bijya bintu ngo bijya system wakubitishije Abel yo kwiriza je nayo woshobora ko je ndayizi urazi ko twayitegura turi kumwe urumva baramupangira Abel bamukubitira operation kwiriza ubu rero system ya Abel ya Libert ya Fanny ubu rero Libert washikiriye acha mubwira ati ijya operation je ndayizi neza sasa iyo nayo nkubitisha Cyatubimenya aho twese ariko ari operation none we Libert kugira umutori wa byagenze gute je menye ibintu bitana aba braza je ndabona situation none ugashobora umuntu mu gukora ikiganiro baza ari nka timu y'abantu batanu mukaza kurigana na timu y'abantu babiri baragahaze man ni nkuko wewe for example nk'ubaraza abantu benshi baraza tugendana nk'ubujeno mara kabiri nta gutelefone cyaye gatatu ari bikubona abantu uvuga ati bana aba bantu hari kibazo nejo honyene ni wamamagaye ndakubaza wanyanza nari busy cyane urumva cyo bita operation kwiza rero nayifuye none natanguje operation wewe turacari muri operation kwiza inzi yose zori muri operation kwiza kandi wayifatishije kuri kutandara Fanny nawe atubwira ko wararondeye Libert Fanny gushora mu bimanzi misine ntaraza ku murongo ariko ntamubutse abandi bambwiye ngo ari mu Rwanda ashobora ko ari mu Rwanda yasose igihugu
nari mu Rwanda ucumubura ishoko yarasutse igihugu nakwishura na message asoma ntanaza kora kantu ntanaza ku murongo we umva woza ku murongo ari batanguje inamba oya we yabitanguje bijya kuri ndi television ariko jewe cyenda bifata je kubera je mbanda umuntu w'amahoro ndi umunyamahoro cyenda bifata kari nka showbiz donc babashire muri côté ya showbiz donc muri industry atashavu atanzigo ego vraiment na mpamvu ama content none nubona yuko iyi operation kwiriza yafuse operation kwiriza yafuse ya debe ego vraiment operation kwiriza vraiment yambe aho ifoko tuyikomeza ifoko nabona abajama badoma content ni cinema yabo nagi murababeshe ngo mushamusubira inyuma ngo bigire mushamutera imbere ibintu birarabwa cyane bituma ibintu birabwa cyane bitu mubimenye ngene muvyitwara Chimamanda nawe yaje mu gute yavyiduje Chimamanda rero Chimamanda tansi Chimamanda ari umuntu aciye ubwenge cyane Chimamanda ibyo bintu yabivuze Chimamanda yabivuze kuva kera ko hari agahaza bitagenda neza mwabana baramupinga okay cyo gihe rero ubu rero umwe yamupinga Libert yamupinga nawe yashikiriwe bimwe Chimamanda yavuga kuri Libert nawe yashikiriwe urira ko ava kuri Libert Chimamanda respect Chimamanda tambase none ko bigize kubivuga vipi wowe Chimamanda we dikandunduhu bamwe yabise ngo barunyuzi wasubiye kuri kote ya Libert yitwa Norasi wasubiye kote ya Libert aho Libert yarakinira Norasi nari ugenda ubuna fan wo bakorana na fan bamwita runyuzi ubu Chimamanda yamwise runyuzi kubera ni wamuwaje kubera iki kubera iki kubera yonze ndati simbaga fari nawe mwita fari mega mwise ngo chabose mega chabose ndabaza ati kubera iki kubera ngo mbona ngo abantu bose ngo bagiye ngo bakweganye ngo abandi ngo bagize ibi ngo jewe indasi kiryoha ma nukuri kiryoha cyane batamundi muntu muta nta n'umuntu umwe yarize ko je nuzana Chimamanda apana Chimamanda gusa je bari beri bose baje kuri content kandi je content zanjye zibiri different nta content yaje bisa ni zirimo ibirungo ko niyo bita operation kwiriza ni operation zo duha views nyinshi ni operation zo tuma sana yetu hapa kwetu Burundi ya ironga visibility sana hivi niko nasikia mapere wa Tanzania wa kaka nenda sinye contrat sinye contrat kubwa sana tuoneshe ni bifaransa sona tunasoma kifaransa usiseme ntuvugishira hamwe ntuvugishira hamwe unasoma tu sivyo mugwiza tunga Landry Promoter tuzokwita mugwiza tunga soma ibi usiseme uznuvugishira hamwe oya we soma bonjour comment allez-vous je m'appelle je suis manager de la compagnie nous avons remarqué un intérêt sur votre page Facebook, Instagram ou YouTube. Donc, nous voulons vous proposer un partenariat. Ce partenariat consiste à publier des publications sur votre page. Faites-nous savoir si cela vous intéresse pour en discuter dans l'entente de vous lire. Nous voulons travailler en partenariat avec votre page. Visibilité à page et Instagram. Ok, bonjour manager, ça va? Il n'y a pas de souci. On peut collaborer, mais en respectant mes intérêts et mon image. C'est-à-dire ma personnalité en tant qu'un influenceur journaliste. Nous allons fixer le montant. Gisigura ngo muraza gufixa agashahara umufungo. Nous allons fixer le montant si combien par affiche ou vidéo. Ok, c'est pas mal. Mais moi j'aimerais signer un contrat. Manjo au professionnel. Umutana ni quoi?
Contrat muhimu vraiment ndemenga. J'aimerais signer un contrat d'un mois minimum. Fortement sans faire le comptage des vidéos postées. Rumva rero ariko ntarakwishura kandi yayisomye. Atajibu. Sana nitaka esi ndio nitafuta. Sawa. None izo kontra sasa urumva umviriza yo mwita Brian Smith sasa umviriza nakubwira rero ngaha en fait turabona ari kuyamupindi hari gihe usanga ndura kuyamupindi utakuyamupindi yani geraboneka muri kamera araboneka uno munsi je nibona muri kamera kuyamupindi utapita Brian Smith uno tutapita kuyausalimiani yeye yamarazobagiye muri kamera muda ngena sigasa Brian turasaba ko bosi sana tunaka tunafanana bosi nukuri murasa ni grand frère yangu turasa bosi taji man muba director boss muba uyu muba director boss kana kusubiri baravyumva muba director boss binitubikata afanyage ma interview turasama sasa muba director boss ni tajiri sasa igituma namubwiye ibi yashaka en fait bari bifuza yuko je dukorana ivyo vyaje umaze kugira ibintu babinyarikira umunsi byaje kugira bifuza ko dukorana baze bara amafoto n'amavideo ndabaposta ni nkuko bashaka kumaza ibiri cyangwa bakaca babiheba mugabo jewe akazi kanyuma nkora contrat y'ukwezi agenda bizi bambere kuri video imwe cyangwa kuri foto imwe cyangwa kuri video imwe oya je navyo nkora ko ashaka kuyuzinga kabiri usanga bashaka kubyo babifuza ku mwanya muto baca baguta contrat yangu minimum ihera ku kwezi hari ziranye wona ni basazi bari nitafuta baba babona ama system ukoresha barako banaona nini bana visibility ya Landry Promoter iko kunani kugwego rumeze gute aho nyene rero jewe urumva ni kubera ivyo nyene isirikwe turimo ni mpamvu ro kuri YouTube ikibena nakindi kintu babona ba yo maskini ararize gusa imana vraiment sha ndihorere nawe bizobashikira bakora gutwenga kandi nawe ega nawe operation kwiza warayigize urabizi changa ipika sana operation kwiza ndatarayikoresha nishaka yuzi sana mimi naijua ikora bamesha operation kwiza ikora bamesha uri kuranura guterera abantu bariko barakora ama cinema cyane no basaba yuko batorogana cyangwa babishiremo inzigo ahubwo baduha ama content bibavuye ku mutima ba create ikintu gituma bavugwa cyane ugiye mu kiyasho iginge nucikuramo ushaka kucikuramo utarenze gukora interview aruko bakubitisha ibikoko hadi nyine je nuca sura nka sezo yitwa uko nyene Brazi views yoroga sana nukuri sana jewe yo ngejemeze nka karume ndinasatura gusa turi mu muziki jambo iyo mwagirije ngo ikizina indirimbo bisohotse iryo zina abagitiye usanga ari popular nsomo ego usanga ariwe murabari karavugwa munuze kuri Facebook ma platforms aho nyene rero lakini babiryoshe uparikinze manager na paki na musika na paki ga manager na nani ega brand manager wangu ndo manager wangu ule ni mtu wangu ndivyo wangu kweli kandi numwana mwiza bangeze ngaha brand asimurara kubera numwana mwiza naje yandekura ukuboko kandekura ukuboko reka nanje namuye credit yuko ni nawe yamanuwe jiwe gukora kuri major ambye yandekura ukuboko je ico giye negeze kuba ngeze kugo kwiranda ngende gutangura korera abantu subira inyuma narambye ati no kandi urabona ko mutavanye mwarakomeye piga mafiri franga kandi mwavanye muri waka na waka yari gwibereka na waka yari gwibereka usa bamuzungurutse yari directeur technique Brian afite twishi gusa no katabivuga ariko usanga n'ama companies mu mwumva ko abameshe gusanga usanga afite muri mita karuma ari umujene nkawe wencuti ni atari kwiye twe twambara mimi kuna jiveresha makotikoti usanga tani ko fo uko pro wao ndi mugaya muri wa mutera manongo tani ko na maferi
isi nuko wewe amaze gutera imbere reka kuzura reka sha warateye imbere sinje ngaho nirate uneza abantu uneza abantu hama baza kurondera ivyo ndiko ndavuga bakabibura basanga ndasize nagato ubona costume wambaye ko ni kazi ibi nivyo twambara gusa kugira duhishe umubiri baza nivyo wati nivyo twambara oya habi ni gwanje nivyo twambara kugira duhisha kabiri duhishe umubiri kubera twavuze turi gusa hayi umuntu abamwizi yatambaye abamwizi yatambaye umuntu abamwizi yatambaye umuntu ari gusa uzoshaka kubiraba ndagwa karorero ukora icyaha ryari cyaha twese twita cyaha kinyanduru je nkora icyaha nasenze oya ukuri ikora icyaha mu gihe umuntu kanaka kwamburiye impuzu sinavyonse ntaco ariko niko biri niko kuri ko uraneza 18 ukuri cyayo umuntu kanaka kwambura impuzu kandi ivyo bintu benshi ivyo bya benshi barabigwamo mbanyi bikini byakwambura impuzu niho bwiza umuntu wa mbere abona ko umuntu ari mwiza donc atambaye rero igituma dushaka ko tutuntu ni kugira abantu baduha amashusho yabo bishakiye ndashaka kwambara agakoti ukambira ati ndaberewe safi vie Ana uramutse n'aba boss tajiri uyu nayibonye ababoss bakoramutse tajiri uyu sasa urashaka kwambara impuzu ugasanga iyo mpuzu murakubwiye tuya umuntu arabihiwe ntanakwiyumvire ntaso no kukuyumvira mbwa uri gusama everyone all eyes on you numva urubona matawuni masanga pya busi usanga abantu bambaye utuntu tugerine ndo wibaza ngo ni style babavya ngo babikunda gira batwereke hama nawe ugire motivation kubarondera nuko rero karagaciyemo ariko kandi jewe sinonja ngaho ngo nirate hama abantu baze kundondera kizo hama ngware hagere ko nterereza mburu unterera mwamubesha kandi ivyo rero ivyo impamvu nje ndakwiye gusengera abantu aba journalist ndakwiye kubasengera n'abasani ndakwiye kubasengera cyane abantu baje ku media bakavuga amajambo ukavuga amajambo bishakiye koza ngaho ukavuga ngo je mama wanje ngo muhira ngo mukamengo narabubakiye inzu Vyinshi urakunza kuvyumva ko abantu basanga birata ngo afise ibi macamva ngo manje namubakiye inzu hama agacaba nk'ikiriyo muhira mugaca muza mwese muhira bagaca basanga ibana n'imvura abavyeyi ntibagira naho bugama bashota kuvuga ati none wamumesha bimwe aho uravuga ku ma media sasa baro kuyerekana mi sasa jewe narahindutse man kuvuga isanganya jewe ubuzima bwanje bwarahindutse kuko nasanze ushobora kwiyemera ku ma media ukagira n'ikibazo ukabara gitabara ukagwara ukabara ugatereza akavuga ati aterera tajiri boss irafise ikintu kinini cyane bihinduka jewe vraiment wapi kuko niyo mpamvu kinze gusanga mu nshuti none ubona iyo habaye ikibazo abantu benshi barabaterereza ego cyane niko kibaterereza kandi wabona bakibazima usanga bavuga donc bavuga ko bafite amafaranga ari batagira ababosi na waho umuntu wita umubosi ugasanga bakora muterereza ni sandugo ko bakora contribute mama ubuzima rero natwe turi popular canke turi abantu bakurikiranwa cyane n'umusurandemeye umunsi badukiye kwiga umunsi kwero uradusenya je kuvongira isanganya narahindutse kuko nabonye ko byose bishoboka ko nugufasha ushobora gufa kandi mfuye vyo kutananirwa cyo kwita ngo ndumutanirwa ndumuki ubona kuba ndi maremo mwari kuba munyita umuhisi vyo mutananirwa byo byaraheze Imana ishime ko kandi ndazi wowe nshuti wo postinga kabiri gatatu umunsi wose wa compostinga n'umunsi wibuka itariki napfiriye twara kwibuka wogera kundi myaka ntubukina vyibuka umva mba ndi maremo mba naragiye naravuye rero twadukwiye ejo rijambo ry'Imana postinze bro nararibonye twige kugiranira umubano mwiza n'abantu bose apana umuntu umwe ngo naka kubera tubana mu isite ngo no twumvikana we yishituma ishaka ibaho wumva kuko kwiye kugiranira umubano mwiza uwanse nako mugiranira umubano mwiza unachana naye mnaishi mzuri ariko muri wewe uri fier man ya nivyo uramaze kumva ugwanye n'umuntu man ukamubwira ati braza twagwanye mugabo turi inshuti bro one love cyo kamubwira ati narabonye ka video kara cyo kamubwira ati kuma wishavuza none wewe ebana icyo twaswe kwicana ebana nubura cyashavuye none ukarondera amahoro man kandi usanga bro ni mpamvu niko mbaye yorigero umuntu uje dufitana ibibazo barabingirira ariko je nta muntu mbafitana je narinzi ko mfitana ibibazo nabonye umwa postinga avuga ati mani bro kandi ni fresh nabitahwige nari muri anesthesia mama warabiza nabimubwiye yaca nantire nkuru na mama
nawe kuna gira mfingi igira gusa ni bimwe for example vie behind ajya yarakoze isanganya sivyo nawe ni harazi yuko yorokotse inde yego harazi ko yorokotse cyane ngo nyene ntarusha ndabona bifise yo kumuvuga mbere y'amakamera ariko yari ivira mafere yakomeye cyane ushobora kuba yari yakuse agacupa cyangwa atayankuye agacupa canke avuye mu mafere gusambana cyangwa avuye kuyiba cyangwa avuye gusenga cyangwa yimereye atani ivyiyumviro bimwe bafise urafika mbere unasikia mutu ni marembo cyangwa umuntu ngo yavunaguritse ngo ntavuga cyo ngo umutwe wacize ngo bako man ibintu vy'isi rero jewe James Gebwe nanera nubwo niyo mpamvu je mbayo usige nitinyira man sigense we dimashi no mbona magense mashe kwiri wamagiye gusenga n'ukuri yani mimi niko fusas siniko star mpaka unakira sasa lakini ndaje imbere y'uhoraho ni kimwe mu bintu abantu dukwiye kwitwararika ko amazina no bafise ibintu dufise ni byo kanya gato uzobona neza ni wagwara bro ni wagwara ukamara kabiri udakora ukamara gatatu ukamara indwi yose utari kura postinga ku isanamu man Instagram zawe utari kurakora ugwaye uremvye uzobona nshuti yabose ni wowe uba nshuti yabose uba nshuti yabose uri kuri terrain ufise amagara ni uri nshuti yabo utari nshuti yabo uri wanyu uri sad usiga bizimana usiga uri kuritabwa na mama wawe man ego bro tabeshe kavye ni kuri nivyo mama wawe rero yarakwitaho wenye none okay minda kujari yaje atatu uri courage fashe je dufana ni content bakora dusangira utuntu tuvuga ati okay unaugua hakuna muda wa kuchangia tena tutiba kunzi besana mmeze nko bibona tukwina Landry Promoter mutana nigwa tuterekeza inyamoto vibe master vibe killer yaduhaye umuco kuvya nakwibutse yuko ayo mazina ndayitwa kubera ko mba ndiko ndakora yego eko amazina y'ukuri ni pachiri iradukunda pachiri exactly jemba ndakuzi man bandakuzi kwe kuva ki turazinanye kuva ki turazinanye kwa bizimana bagari je abantu bambatsa je mazi iminsi nca mu ma space menshi space nyinshi za Twitter ama post menshi Landry Promoter ariko nta munsi numwe ndakumva uvuga anje kubaza nka Landry Promoter nk'umu influencer nka Landry Promoter nk'umu manager ibintu bibiri kandi uraza kubitandukanya neza kamere ko nk'umu influencer concert ya The Ben concert ya The Ben kugira ishore gushika mu Burundi abantu benshi twayimenye ku bwa Landry Promoter guhura n'umuguzi atunga Jean Dodi byari vyipanze gute kurondera nindi yaguhaye connection kuko hari ibintu twumva connection après kugwa wewe yacici inyuma dushaka umuco ko ni wewe amaso yose abantu bose bavuga ati Landry Promoter ijya concert ya Landry Promoter yataba Landry Promoter nyari gushikaho yari igeze kabisa murakoze sinibaza neza kari ku bwa Landry Promoter kari impamvu concert yaciyemo ntabwo ni kubw'abantu ndetse no kubw'imipango y'Imana n'urukundo n'urukundo abantu bagufite urapanga Imana nayo igapangura iyo upanze Imana ikagupangira neza igashigikira ivyo ukoze biragenda neza bro biragenda neza rero sasa jewe ndumwe mu bantu bafashanije n'abandi bagiye barakorana kugira igiteramo kigende neza je narinjije promotion mu giteramo cha The Ben ari kuri kote yanje kuri side yanje ndashima Imana kubona akazi nahawe nagakoze neza ndetse kagenda neza rero mugwiza atunga Jean Dodi je rasanzwe ari umugenzi wanje mugabo sinarinzi ko ari umugwiza atunga sinarinzi ko afise amafaranga ko jewe ndafise ukuntu jewe ndi mu bantu bazanye n'aba diaspora benshi na bamwe ataco bamfasha canke ataco bampa ariko ndizera neza ko canke ngiye yejo benshi muri bo canke bake muri bo subiri kidogo Brian Muvanga utanchore mzee. Navanga ataduchori. Mbabarire sindakwicika igani. Brother. Kaka. Brian. Manager niachie ndogo tu. Nena bipanze. Niachie ndogo Brian. Niachie taifu ngapi? Boss uviza. Niachie tu. Chutagira gena niachie acha tadimiri basi ndabizi mbwa mimi niachie tu zangu kaka kufika pale siwezi mimi siko magospel niachie zangu nena babwiye sineko ndibishabambiye manager ure pa wala nkubu uvuga bagwiza tunga nkubu hari abantu batari bazi ko Brian ari umugwiza tunga ubona ko
ashiriye amafaranga mu nguzo na 10 nari nifiti mbwa nk'ubu mbonye nambaye ikoti n'ya modoka iparika avuga ati tajiri rero jewe ndashima Imana nshuti ndashima Imana kandi mu Imana afashije nagenda afashanya n'abantu benshi kuko jege durana Jean Dode sinari nzigara umugwiza tu yari umugenzi wanje je ba diaspora bamwe baramfasha man je ubasigaye nyita chao wa diaspora nabyo chao wa diaspora man yataba diaspora hari abantu ari bimwe tutabadushika ko nga mu Burundi cyangwa to dukorera ku mbuga ba diaspora dufashije runini natabari bose araba bafise iminwa miremire kwiyemera no kwiyemera wasanga naco bakora gufasha n'abandi b'umutima abandi batahura abana b'igihugu babanyempano bariko barakora wasanga gutemwa imitaha gutemwa amafaranga ubu rero nibo mbere bishimaje kuri kote nini abantu dukorana cyane n'aba diaspora man twaje banyita cyaba diaspora Jean Dode twara abastati naka abastati yanjye kwa kuntu je nifise abafana benshi je usanga nifite abajama biburaye hari yanditse ko Jean Dode ku nimero yiwe okay umunsi mwana telefone ambwira ati ngomba kuza nkene bouncer ntapangira ibindi ndafite ngomba kugurura ivyo bitaratangura ivyo by'amashow nijigiro abantu batazi ndacabifise muri phone yanjye cyoge nari muri twari muri Prix Musique iyo projet ari ndende nangi muri Prix Musique ikuntu mama mugaba cakorana n'abandi cyo gihe mugabo je sinigeze ndavyitaho erega ngiye cara abasati ya Oscar chambona Oscar yamuposti ngo Jean Dode nina ningo welcome Burundi tumujema tumeongea huyu nini munyuma kandi cyaswa arandondera amaze gushika ngaha hari abashonaliste barabayaga sanga abashonaliste baramuciye inyuma barahawe amafaranga barakora amafere yiwe me hari wa afere ya DBD misi kwa sibiju umujama yaracharandondera inbox nk'umugenzi wiwe bisa nanabizi nivyo bintu nafise ikintu shaka ko umpanura tubona duhurire abakwagiriza nango ngo yari diri yundi umesha nakuru oya je yambwiye duhurire kuri patch atari wa muronde atari na muronde man yari umugenzi wanje ndanabizi nivyo bintu duhurire kuri patch ndamukura kuri jardin public namutoye kuri jardin public namutoye tuja kuri patch yari kumwe n'abantu babiri Egide na Jibril turayaga acasaba ivyiyumviro ntiyambwiye yasavye ivyiyumviro arambwira projet bigeni panze nabwiye ati okay iyi projet yawe twogira uku muri côté ya promotion dugira uku ni ya conference ya mbere y'abandi je nayicrée ndavyibuka je nayicrée kugira ashobora gusigura abantu je namubwiye ivyo yishura ambwiye ati turishura uku kubera ko abantu bafite mu vyimviro byabo bimeze uko ndamubwira udukuru two turavugwa hirya nino umva jeyo twafashanije ibintu birenze biki kandi hajya ubuntu n'ikindi kintu kuko ivyo bimviro namuhaye ndabimurihisha ariko ndihamenshi bwa kubera je mfise umutima w'ubuntu kandi ari inshuti yanje sinare kumwe ivyo vyiyumviro urumva reje kubona narakoze ikintu kikaba big nka kijya nta kiri muri ivyo nka The Ben ibintu bigagenda neza nka kurya kote negative sinigenda zishira imbere cyane ariko navyo abantu benshi bashaka kumenya après gukorana na kumenya rero mugabo bashaka kumenya mugabo vyaraheze oya ni vyaheze bosi mwenyewe mwenye isho yarigiriye oya kugenda si kibazo wibuke ko yabanje ndabona kubwira nshuti jewe sinigeze ndabiranga ntavyo ndabona ariko nimba vyarabaye jewe kingiwera ni kimwe nimba yoranyihakanye canke nanyihakane canke nagira kwihakanye gusa mu bantu yashimiye ni waje mu bambi kandi wari ukwiye kuza apana kuza ngo ni ngombwa kubera iyo mess des office nakubwira igituma atari ngombwa abo bantu bose yashimiye nakubwira igituma atari ngombwa si ngombwa yuko batuvuga singombwa yuko batuvuga ngo no si visa ko batuvuga ko twakoze ibiki twebwe ubwacu tuba twifite confidence ko dufite ivyo no kumunyamakuru w'umunyamahanga yakwibutsa oya tuba dufite ari umusore igikomere nico buri muntu wese yarabonye ivyo twakoze kandi ibikorwa nibyo vyivugira nimba ubwiwe erega abantu kandi abantu twese ntuba turi cyo kimwe arafise urusha rwo gushikiriza ivyo yifuza kuko bari interview yiwe arashobora gusanga ngoma no gukrea content ubwiye ashaka gukrea content urumva ko ariko mu mutima wiwe abazi ukuri abazi twebwe abantu twabikurikiye kandi kiza rero kumwe mwabikurikiranye kaje twibaza ko aho barabaye ingorane je na kibazo na kimwe mfise na Jean Dode Jean Dode je no gira mu kibazo na kimwe muri space baravuze ngo wewe waragiye nimba ari kuri PGP nangiye kubasabira je nta muntu ushobora gufungisha kuko ndazi akababaro k'umunyororo
kandi kwa ko ndazi je nta muntu n'umwe nigera ushobora gufungisha nkeka yankoreye ikintu nyene kuko ababijije baba bahari umuntu afungwa n'itegeko uruhande rwa prima afungisha umuntu rero jewe nangiye je bari bantelefone ngende gutora amafaranga yabona akoresheje je nangiye gutora kandi arayatowe yego na wawe yarimo arayahaha none ayiwa Landry Promoter kuvyo mwakuranye byari bihagaze gute biri mu nyandiko mwaragize konti mara yanje ari mu nyandiko ya après conseil mu mapuro ni barayaguha mara yanje ari mu mapuro barayaguha ko baramace batayampaye ushaka postinze ari mu kana kubigitoma biri mu nyandiko mara yanje ari mu nyandiko yanditse ahantu mu nyandiko ndetse ari mu mapuro hariho post na post yinze uri kumwe na Krista ndayishira kuri Instagram haza umukobwa w'umu-influencer akomeye yitwa Nelanet arandika ni umusista wanje yarandika ni Landry Promoter tunye ngo nuryohe uco mwishura ati sinobura vyose mbura amafaranga n'urukundo Commentaire arigamije kuko amafaranga twamatu yarondera amafaranga twamatu tuyarondera kandi amafaranga ameze nk'umugera buri muntu wese nta yabafise kira mutuhana harimo ari avuga ko agenda n'umugera wasita nawe vraiment utamwiboneye cyangwa umve babivuga cyangwa ngo umusagirize nubona nawe usanga uragenda cyose ngagenda office mbwa umbaje ngo ati jena nta office amafaranga nuko umuntu azo kubeka amafaranga azo batayafise rero jewe nivyo harabaye tugorana ariko twoje nshobora guha agaciro tugorana nagiye ndahura natwo twoje magaciro akazi jewe nkora n'agaciro akazi nkora aho nyene kuri ico kibazo ugiye kuraba après haraje utuntu twinshi muri groupe asaba ko twogenda adushimire nk'abantu twamufashije malheureusement je sinaronse umwana ari kujayo ari kujayo nta mwanya naronse turabona kandi Landry Promoter afatiye mbere niho yarari niho yishikiye après ya conference yo kubashimira hari yadukije umukobwa nari nati tukigaruke kuko urumenyesha makuru ndumumenyesha makuru urabona ko twabihagurukiye turavuga ati ibi bintu nibishobora kukubandanya gute ifoke tukihagararako kwitwa basazi Landry Promoter yagiye gukorera ubuntu kandi nari nati dazi ko mwari muri circuit imwe yo gufasha kijya giteramo nanje namuhaye deal nanje namuza muri affaire namuhuje no mugwiza wavyakiriye gute kumva witwa umusazi kuja muri conference y'umuntu ngwa je yanyise umusazi ariko ntariwe cinacho biba bintwa urumwe abantu bambuje gupostinga urabizi kandi uranzi neza ko jewe nishase guhara ndahara ariko kandi mu rumenga waranyeretse neza ko atari solution kandi Imana yarangwaniriye nagendagwanirwa n'abandi bantu kandi biragenda neza je sindi umusazi shemeze neza naho umusazi yambara ikoti nk'iri zimwe na umusazi yambara ikoti je kuganje man je none kwanyita umusazi naciyemo umusazi hari umusazi kuko umusazi mwenye hari umusazi afise Lea umusazi afunga iPhone twari twiteze kuza gusara mu byakiriye ariko birengiye kubera buri muntu wese afite none kujya umuntu wese afite ndabanza buri muntu afite ubuzima bwiwe bajya bose ubona nabisiguye bajya abantu bose babona biyerekana bose ama business kana kabakora bose ikintu bajya batakintu man takintu bafise bayafise wari gerumona Sioni aja kwiyemera ngo amafaranga cyangwa ngo bafise ibintu tuvyumva ku mazina ngo gesoko ni ya Sioni mbwa ntitwigira twumva Sioni avuga kayifise kari bwiwe hari n'abatamuzi n'abaguza tunga benshi usanga babi ubutunzi bwo babushira mu mashira hamwe ishiramwe kana karifise ibintu no muri no kwandika tubane urya numva ndeka tubana kuvuga ngo van beach avuga ati van business ikintu bita van business nakwiyerekana baguze abantu bazi business bazi byari byo bari mu bakora ariko yaratujaniranye je avuga ati ni mwahembwe none koko je sinahembwe na screenshot naguhaye je screenshot yawe nayibonye yego
ntibandungiye amafaranga imbere uko je mpaguruka kandi menshi ntibandungiye amafaranga sinabi cenda ndabibahe babiso cyangwa ubicishe oya ntibikenewe sinibaza ko biba bikenewe ahubwo mashaka abantu je barandishe sivyo narahemba ngiye kumukoresha ikiganiro ndahabwa amahera nawe cegena kuvuga ko ndi umusazi eski je ndi umusazi muri twiga birinde umusazi biravana ko uyakoze interview yahemba uyakoze interview amuvuga na mafaranga bamuha ya promotion kana mugira ama interview kana kagira akora Realisha kandi nivyo ngabo je guhaguruka ngiye gusa kumuvugisha kugira siguri ivyo generalisha umva is crazy is crazy okay aho nyene ndakuza rero kandi sinacenda mu ntiwamubaye ndakuza rero nakubwira nzakuvugisha kandi sawa meje bamwipanze neza imisose mwamaduhaye ntamwo oya mzee ingo ntamwe ivyo tuntu man barariha isanamu ntamwe rega ubuzima nshuti foko ubuzima tuyobolasha imara ambaye amakoti n'ibisigura yuko je nshobora kureka kurya kandi ndakwibutse ko je ndumuyatanga ari ingurube nawe ari ingurube nawe haronke haroma ko ndiye nkaga salamu barabu yibo Benda jamani jeni sawa aho nyene ko ndiye rero mugiganiro ndumusanze aho nyene oya ko ndiye mugiganiro ndumusanze oya erega ufise intutezo kujya kandi n'amafaranga ujya shore zino karagwa oya nakabona none ukugana ugatura nkangana mutoka mengi bro mubona nibesha mugihosha mubona tutoka mengi ujya shore ikiya gihumbi woraze nkubo nkiyaba canke nkiyavuye harimo dogora bafise nagera no kugu canke iyosho sayize umutwe se yayimaze iyo mina muhaye agacuza ureta yego sanga n'ureta acuza ataburya ariko vraiment sanga ico gihumbi kiramufasha arafungue canke ariteje imbere nawe mwe hamwe mashow business zo mashow business nje bidusubiza inyuma nje bituma musubiza inyuma bigatuma abantu ataho twigeze wowe mbona ufise ufasha mwe mufasha uriza mashow business ng'umustar ntagibi n'ivyo wanyu nembaye umusazi ni wiri bona shore mwene wacu nata ntaho ntamunzi ko ndamushore mbaye umusazi abugize ikintu gikomeye ivyo abantu baravuga n'ibisanzwe kandi bafite uburenganzira bro ushobora kubuza umuntu kuvuga kandi igihano kiba ari ciwiwe agitwara uko ashaka avuga ivyo ashaka man ego nivyo nakubwiye ko nza kuguraniriza kuri iyo point nk'abantu babiri Landry Promoter mu influence na Landry Promoter mu manager ndakuza rero nk'umuntu yahagarikiye umuririmbyi Lino G na BigFizzo n'abantu batigeze baperforminga kandi niho wari uri urazi ikintu cyose kimwe kuncaye kiragenda abantu duwo umuco atakintu wishije kubera iki Lino G Farias no mujaho ko cyane ko arafise management yiwe magarere kuri Lino G kubera iki Lino G ataririmbye ngorane yari hawo maheri imbere ni hawe amaheri imbere iri contract ko azamu stage afise amafaranga hamba barateba kumwa ayo mafaranga mbese duzofise kaba yugarakika none Satbi ko yaririmbye Satbi sinzi byabo ariko amakontra yabo ndazi ko bavuye ko bamufaranga urumva kuko ndibuka the Ben avuye kuri stage nihenze amipro yaciye amagara Lino G soko vyage kuja kuri stage gute kandi tahemba ata amafaranga dusoma boko ndibaza ko abantu bagiye baravuga ngo na contrat zigeze cyaba umva abo nibo babivuga niyo mpamvu tuba twakurondera amasezerano uzi amasezerano twabipostinze wese waruri je niho narindi none umva none amasezerano so waruri niho narindi vraiment ivyo amasezerano bavuga ntiwavyumvise yego kwa yo mu boss yarafise amawaswasi menshi usanga akora ibi you habaye gucegwa gatoya kuya kundo pisika kwa bacegwa gushira amafaranga kuvuga ngo ari bayabutse amafaranga ya Lino G ntayo bari babuze mwagwa bari mu bintu byinshi bahabaye gucegwa uko kuntu gucegwa mesi zo viswazi ko bigara saa 5 yego cyari bari bugaye ko yo atuganya vema Lino G ari kurangwa amafaranga aho nyene kandi byose biri mu nyandiko byose kandi nze ya Jean de no boss man
umubosi bijya bintu bamumbeshera ngo numwescro ibikiri sivyo oya kwescrots oya je no kuri space naravye navuze ati umuntu azomuvuga nabi je nzopambana kuko yarampemvye je yaramayakade rero reka rero abo bamwita umwescro tora ko bafise ivyo bahuriye guce nk'ibapfu wowe magare kuri kote just no mwita umwescro ko nawe yaragutunganyirije ntato barantunganyiriza ntato barantunganyiriza hajya ukuri gushira mu kuyaga kandi kiyago nico kiva mu vyose umuntu arashobora guheranira cyangwa umuntu arashobora kuba gufite ideni sivyo ngo bivaye n'ibintu akaragusigurira kumva ko amafaranga abona yamuhebe cyo bivaye na situation arimo kumva ko ibintu mugabo habaye ibiyago rero jewe je kuri kote yanje shura de ben kwanza janye inzira ibintu byinshi je shura de ben yarose n'ibintu byinshi niki atari banga naragize ni imigenderanire myiza n'umuririmbyi akomeye ego vraiment de ben narayibonye content zitandukanye ngenda no visibility abantu benshi bagomba bandondera bashaka kunda bakora nk'ivyo nakoreye bari ikintu iyi concert ziga space mwe mwagiye just space zarampaye amafaranga hari abantu bakunze ukunyene umva je nivugira ukuntu jewe mvuga uje ni holasha mu kwivugira je nivugira nyene je ibintu byanje byose ndabishira wise hari abantu je bananshobora ikintu bagakunda gusingene nivugira ibintu byanje umva jewe je ame man tera chapambana bro muri je nzotera imbere man inshallah nanje ndabikwifuriza pe kandi mu myaka mike yaguze ndabikwifuriza cyane kandi urabona ko ari ahantu wavuye nta mpango wanje je man Mungu tu aturinde sema inshallah je nama nagusengeye man kuko ndazi ko uri umufighter ateye n'ubwo urabizi na roho na uzoburosi n'ubunye nama nana n'ubunye utanakeye apara kwijijisha ibintu ubuti ndabizi nejo waramamagaye tuje ku gisombe je nunsiga kwi ikintu wize cyane uvuga ati jewe nk'umupromoter nka influence muri concert ya The Ben uvuga ati jiki kintu nanje ngazotegurira show nzogikora kintu wize kintu nyamukuru wize umutima ukomeye chonye no gufata ingingo kabisa tasumutima iyo yabya mu jabada tasumutima uzima ndagwaje ico kintu ndacasara uzima ndagwaje ico kintu wewe warigeze kubutangura ibintu byo kuzana baririmbye bazanya rero weze ngaho Burundi sigura ko nayo mpamvu ndamuze kandi byagenze neza ngana n'imsu ubwoba bwinshi sinzi umutima ukomeye akanuko sigakoma nacishaka kwihutira gakura mu nzi gusa ngandi konja mu byaro birenze ariko ubu urabona ko ushaka guhagarara ufite umutima ukomeye kwa ufite confidence wavuga ati kina kintu n'igikunda kandi kagumugoye muguhereza ikiganiro ikibazo cya nyuma yego impanuro woha abantu bategura ibitiramo kandi uvuga abantu ubwire kubabwire aya makosa muyareke mwitego muri ibi ko nsanzwe nzi ko nawo ushaka kubikora umuguzi atunga ashaka kumupanga bakoresha amafaranga yiwe kuko niba bazingine aba yateguye ibintu vyiwe boss nko kuja kubwira Sioni ngo mu mafaranga yawe urukura yonona urujya ibintu kuma wubaka ngo ajya amasoko kuma wubaka babomora cyangwa ujya amasoko ujya ibintu kuma wubishira hajya ngo namwe ibaze kubera nigira ngo ufise ubwenge cyangwa nigira ko no bafise ubwenge ndashaka kwinjira amafaranga y'umutaje canke ya boss batangwa kumuharura no kumubwira uko yakoresha abo mba ndiko ndaroringa mba ndiko ndataka mba ndiko ndi ndakora amakosa umuguzi atunga n'umupangira ngana akoresha amafaranga yiwe ahubwo baze abakora ivyo bintu bivana n'ingero bateguye ibintu byabo cyane cyane bige gutangutse iyo utangubuzi ati ubiyazo bajeje amamara kugira ivyo bizera abo bahari ubwo buzi guza tungaraza mugadiringa deal amara kudiringa deal we ugatanga ugakora hagera ko bisha kuzumva eshize mwundi ibyo bintu mbura bikunze kwiyereka kwibonekeza ariko naho ubundi wo nimba we washoye kwemera kurana n'umuguzi atunga no kubona ko contrat yawe imeze neza mu gihe wowe ukoze ibintu utagira contrat itameze neza ntabwo ari ikibazo cy'umuguzi atunga aba ari ikibazo cy'abantu baguhanura bakuri hagufi n'abagutegurira amakontra akajambo kanyuma kagasunika rugi nko mutananirwa tuterekeza yaho akajambo kanyuma kavuga ugira
akajambo agasunika rugi. Sinakubwiye yuko jewe ifise gahunda yo kuzotera imbere. Yego. None akajambo kanyunda kavuze reka navuga ndasubira mu operation. Nacamvuga akajambo kanyima wowe. Oya. Basi akajambo ko gusiga amavuta inzira. Gusiga amavuta inzira. Okay, nuko ndabakunda cyane gose. Nuko ndabakunda cyane kandi ndabemera kandi nifuza kubona Burundi bwacu guteye imbere mujanye na social medias. Iyo babonye dukoze ibintu baza baradutahura. Biri muri entertainment. Tubyoshe game yacu. Ndifuza kubona twatwo turavugwa cyane kuruta utwovuga bo hanze cyangwa twumva amakuru yabo hanze. Bavuga ivyacu natwe hanze bakatuvuga. Bakavuga amakuru yacu. Biryoshe sana ku mutima. Ryari iteka ridasanzwe kumugira Landry Promoter umutananirwa kuri Isanamu Media. Ayo ndi niteka. Yego. Uzi yuko none. Uzi iminsi maze iminsi ndakurondera. Niteka ni cyubahiro umukuru w'igihugu. Hamwe n'abarongozi batandukanye. None we kukugira siteka. Isanamu. Erega uri umutumire wacu ni nkuko ushobora kuza kundaba muhira. Oya najewe ni naza kuri Top TV nzobu witeka kuri Top TV. Okay. Mubanda yamubwira subscribe ku channel yacu ya Isanamu Media. Yari iteka kubana namwe. Ciao ciao. Ko mukwigwagara cyane operation kwiriza. Operation twigera tunanirwa.